domh fin-saeng. Domh fin-saeng se ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux, hnyouv ndaauv, hnyouv suonc, daux gaux weic ganh dauh, maaih hnyouv cau fiem taux ganh dauh, maiv zuqc njaaux mv baac zoux fin-saeng duqv. Faaux daaih njaaux kuh muangx nyei, mv baac bingx jienv baamz zuiz. Njaaux kuh muangx mv baac maengc maiv haih zoux fin-saeng wuov nyungc fin-saeng maiv haih tengx mienh. Haih zoux duqv nyei fin-saeng se baeng mienh leih go Tin-Hungh hnangv. Weic zuqc fin-saeng maiv ziepc zuoqv nyei fin-saeng, ninh mbuo zoux nyei sic baeng Giduc mienh leih go Tin-Hungh. Fin-saeng pienx mienh, yie mv pienx yie hnangv haaix duqv njoux? Yie zuqc zuotc fin-saeng nyei nyungc. Ninh zoux Tin-Hungh nyei bou, ninh pienx mienh naaiv, yie daaih zuqc pienx nyei. Aav dangh nzengc ndortv deic nyuoqc nyei. Ging-Sou gorngv sai mienh hnangv haaix nor, baeqc fingx daaih hnangv wuov nor. Maaih norm baav jiu-baang fin-saeng yaac cou nyei, jiu-baang mienh yaac cou nyei, maiv oix gan longx Tin-Hungh. Nzunc hnoi oix cou wuov deix mingh lorz naaic deix fin-saeng lorz nyei nyungc jiu-baang. Oix cou wuov deix mingh lorz cou nyei fin-saeng. Ninh mbuo lingh wuonh maiv gaengh hlo, buatc Tin-Hungh nyei gong-mienh cou ninh mbuo laaic duqv hnangv naaic gauh hungh hec. Ninh mbuo ziouc mingh lorz naaic nyungc fin-saeng mingh zoux ninh mbuo jiu-baang mienh. Wuov nzunc hnoi lomh nzoih gapv zunv daaih zoux cou. Tin-Hungh nyei za'eix maiv zeiz oix mbuo zoux cou. Tin-Hungh nyei za'eix oix mbuo fioux mbuo nyei maengc cing-nzengc zuangv Yesu hnangv Yesu nor. Maiv zeiz oix mbuo zoux cou. Bun cing gorngv wuov dauh fin-saeng yaac maiv gaengh hlo, weic zuqc maiv gaengh hiuv duqv haah lorqc. Zoux fin-saeng mv baac maiv gaengh taux hiuv duqv haah lorqc wuov kang, maiv haih baeng mienh daaih gan longx Tin-Hungh. Kungx haih baeng mienh leih go Tin-Hungh hnangv. Fin-saeng maaih ziex nzangh fin-saeng. Maiv gaengh hlo, caux se benx fu'jueiv mv baac oix zoux fin-saeng aqv. Maiv hiuv duqv haah lorqc, caux nuqv nqaiv daaih hnomv. Maaih deix seix deix yaac mv bei lorqc. O, nqaiv naaic ninh nyei mueiz hnangv naaiv orqc. Zoux maiv horpc nyei sic mv baac njien-youh nyei zoux jienv mingh. Naaic seix nqaiv. Fu'jueiv naaic nyau nqaiv nyanc, mbuo bun ninh nyanc naaic ninh hnangv nor nyiemv nzengc aqv. Fu'jueiv naaic mv duqv nyanc nqaiv nyiemv aqv. Mbuo domh mienh haiz hlopv gau ndongc wuov hnangv, zuqc nipv jienv i bung mba'dauh nyei lui daaih hnengx jienv, gamh nziex maiv hlopv. Mbuo nyei maengc laih hlopv, Tin-Hungh mv oix qam mbuo. Maaih nzunc baav Tin-Hungh banh hnengx jienv dorh mingh nzaaux. Maaih iu maaih dauh lomh miu naaiv mv nangc haih fiou-zengv. Yietc gau lomh miu haih fiou-zengv nyei, nzueic nyei lorqc, mv baac ninh mv haih fiou-zengv naaic, bungx ninh nqaiv yaac mbiec maiv nzengc. Zueiz nyei nzunc hnangv naaiv, yaac hnamv gaax yie mbuo hnangv, yie mbuo daaih mv oix hlormv ninh. Yie mbuo kungx longc zaux ndiqv, longc zaux ndiqv ndiqv, piun-piun ninh diqc daanx ninh a'hneiv gau, hiuv duqv gorngv mbuo hnamv ninh nor. Yie mbuox mbuo jiu-baang doic, se gorngv mbuo kungx baamz zuiz hnangv, mbuo nyei maengc mv cing-nzengc naaiv, Tin-Hungh mv hlormv mbuo, longc zaux lienz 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 hnangv. Oix guv aac, korv-lienh nyei lorqc, ndiqv ndiqv ndiqv. Mbuo oix Tin-Hungh ndiqv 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 nyei fai? Gorngv haaix naaic nor, mbuo gunv sueih eix zoux jienv mingh. Tin-Hungh ndiqv mbuo lorqc nzunc naaiv. Tin-Hungh mv oix dingc zuiz, maiv norm ziouc ndiqv ndiqv jienv ndaangc. Yie hnamv meih nyei lorqc, mv baac meih zuqc fioux nzengc ndiqv go deix. Tin-Hungh oix mbuo daaih taux fin-saeng wuov kang. Tin-Hungh mauv nyei jauv, mauv dauh dauh oix bun mbuo daaih taux fin-saeng kang. Mv zeiz dauh dauh faaux naaiv daaih zunh doz. Yie naaic gaax meih mbuo dauh dauh oix zoux fin-saeng faaux naaiv zunh doz nyei fai? Oix zoux fin-saeng sung buoz. Yie sung naaic, huaang daaih yie sung mv zeiz nyei, deix zoux m'nqorngv sietv nyei nyaiv. Tin-Hungh nyei za'eix bun deix faaux daaih njaaux, bun deix mv njaaux mv baac zoux duqv fin-saeng, zoux kuv nyungc zeiv bun ganh dauh mienh zuotc, bun ganh dauh mienh zipv Tin-Hungh nyei fuqv yangh mbuo nyei maengc mingh taux ganh dauh mienh. Beiv taux mbuo yietc zungv zoux fin-saeng faaux naaiv daaih zunh doz naaiv haaix dauh zueiz ndiev. Maaih ziex nzunc mbuo haih guaix Tin-Hungh zoux hnyouv bun yie zoux fin-saeng. Yietc zungv guaix naaiv Tin-Hungh yietc zungv bun mbuo maaih zingh nyeic faaux naaiv daaih naaiv koi wuic lomh nzoih souv jienv jiex zunh doz haaix dauh muangx. Mv gaengh buatc jiex wuic hnangv nor mbuo buatc jiex nyei. Yietc zungv benx fin-saeng faaux mv jiex daaih dongh zanc zunh doz. Tin-Hungh maiv bun mbuo hnangv naaic. Tin-Hungh bun dauh baav dongh ninh ginv daaih nyei mienh faaux daaih zunh doz, dorh Tin-Hungh nyei waac nuqv bun mbuo muangx, bun mbuo hiuv, liuz bun mbuo ei jienv zoux, weic bun mbuo dauh dauh juangc jienv duqv longx. Tin-Hungh nyei waac hnangv ndie zorc mbuo nyei baengc, zuiz nyei baengc, zoux maiv horpc nyei jauv. Tin-Hungh hnamv mbuo. O, mv gorngv diuh jauv-louc naaiv daaih zuqc mv duqv mv bei lorqc. Daaih zuqc mbuo oix muangx maaih deix haiz jiex, maaih deix mv haiz bei. Maaih dauh gorx nor, Mbuo gorngv hnengx caengh lorh. Dauh dauh hiuv nyei saah, hnengx caengh lorh. Dongh gox deix haaix dauh hiuv duqv hnengx caengh lorh sung buoz. Maaih dauh naaiv Meiv Guoqv lauh daaih hiuv saah, hiuv nyei orqc. Lunx naaiv deix mouh mengh mouh baeqc nyei caengh lorh naaic haaix nyungc orqc? Liuz zungv mv buatc jiex caengh lorh. Caengh lorh naaic se zaux mun naaiv, mbuo heuc hnengx caengh lorh. Yiem Janx-Laauv deic-bung, hnengx jienv caengh lorh daaih, maaih nduqc jieqv zaux hnangv, maaih bung caengx jienv, maaih ninh bun yaac mv bei, yiem mv naaic ninh dorn yaac mv bei, baav jienv ninh, da'kengh hnengx jienv caengh lorh daaih. Hnangv naaic gaax gorx zoux haaix nyungc? Uv, gengh se deix ih hnoi gengh zuqc caaiv maiv duqv yietc deix loh, hnoi zoux caux caaiv duqv nyei. Nyungc zuqc hnyouv daaih lorz morz naaic, mv zeiz ndongc naaiv seix oc, ndongc naaiv seix naaiv mv yaauc oc. Wuov zunh doz mienh zuqc gorngv suonc nyei, zoux haaix nyungc gorx yaac mv daaih lorz morz naaic, zuqc torv jienv qiex. Ninh gorngv, O, laengz zingh youz meih naaic torv lorqc. Lorz nyei, yie mingh lorz Janx-Laauv morz buo nzunc mi'aqv loh. Da'mv haih longx gunv zoux gunv omx maah. Mangc gaax naaiv ndongc naaiv hlo. Ih hnoi gaax zuqc mingh lorz zingh sienx nyei โรงพยาบาล, hungh morz, zingh sienx gaax janx morz hnangv nor tengx. Taux mingh zorc nzuonx daaih zueiz jienv ei ngopv lorqc. Janx-Taiv morz gengh doqc gau ndongc naaic hnangv. Yo yo maaih daaih mv muangx oc. Qaqv qaqv gueix daaih yie haih baetv nyei. Mv baac ninh daaih ziex gueix ziex gueix daaih yie haih baetv nyei, mv baac hnyouv ndongc naaic maiv benx hnangv. Hiuv duqv hnangv naaiv ninh yie maiv daaih lorqc. Janx morz naaic zuqc faix faix fim fim nyei naaic, qaqv qaqv gueix nyei, gengh se diemv duqv yie haih baetv nyei. Ninh maiv muangx oc. Ciouv daic oc, hnyouv doqc daic. Laaix Janx-Taiv morz hnyouv doqc nzuonx mingh zinh naaic mv zuqc daaih aqv. Tin-Hungh nyei waac maaih ziex nzunc hnangv Janx-Taiv morz nor, gueix mbuo, dongh mbuo mun nyei dorngx wuov, zorqv wuov deix doqc qiex cuotv mingh. Tin-Hungh nyei waac benx ndie zorc mbuo, bun mbuo nyei lingh wuonh nitv fatv Tin-Hungh hlo jienv faaux, bun mbuo maiv maaih baengc, maiv maaih nyau jienv nyei zuiz, maiv maaih torngv jauv nyei yietc zungv ga'naaiv naaic deix benx baengc naanc jienv mbuo. Mbuo cingx daaih mv dungx hnamv taux gorngv mingh taux fin-saeng wuov kangx aqv, maiv haih benx domh mienh. Haaix zanc yaac maiv haih hlo, hnangv nyei maa mv nyanc ndie nor, baengc haih longx nor. Doh doh naaic naanc nyei la'guaih hnangv nor yiem hnangv. Ih hnoi yie gorngv nyei jauv se hoc dauh gorngv yiem haih hlo nyei maengc. Yiem haih hlo nyei maengc da'yietv nyungc mbuo oix zuqc zoux nyei se oix zuqc hopv lingh wuonh nyei nyorx. Zanc-zanc oix zuqc hopv yungz lingh wuonh nyei nyorx, cing nzengc nyei nyorx se dongh Ging-Sou weic ceix mbuo, bun mbuo haih hlo faaux. Mbuo aengx hnangv haaix nor? Tin-Hungh nyei za'eix, Ziouv oix ninh nyei naamh nyouz naaic hlo benx domh mienh, cingx daaih bun ninh nyei waac yungz mbuo nyei ziangh maengc, bun mbuo hoqc liuz ei jienv zoux, bun mbuo hlo jienv faaux benx domh mienh, haih zoux gu'nguaaz bou se Tin-Hungh nyei gu'nguaaz bou, haih fu-sux Tin-Hungh, hoqc fu-sux Tin-Hungh. Tin-Hungh mv zeiz daan mbuo naaic hnangv. Ninh oix mbuo mingh taux zoux fin-saeng wuov kang, maaih kuv nyungc zeiv yiem mbuo nyei maengc hinc cuotv mengh nyei, bun mienh buatc mbuo zungv haiz longx hnyouv, orn duqv ninh mbuo hnyouv aqv. Mbuo gorngv nyei waac, zoux nyei sic orn duqv mienh nyei hnyouv. Naaiv Tin-Hungh mauv jienv ninh nyei naamh nyouz oix mbuo dauh dauh zoux fin-saeng. Maiv zeiz faaux naaiv dauh dauh zunh doz. Mv baac oix Tin-Hungh oix mbuo nyei maengc maaih kuv nyungc zeiv, se maaih Yesu nyei fangx zeiv, maaih Yesu nyei nyungc zeiv yiem mbuo nyei maengc hinc cuotv, weic bun duqv buatc mbuo wuov deix mienh orn ninh mbuo hnyouv, ceix ninh mbuo sienx fim, tengx ninh mbuo haih souv wuonv. Naaic gaax mbuo yiem haih hlo nyei maengc. Ih zanc mbuo yiem haaix? Mbuo yiem zuqc haih hlo nyei maengc wuov norm dorngx fai? Fai mbuo yiem zuqc ong-nyanv guh-nyanv nyei wuov norm dorngx? Mbuo haih yiem duqv horpc se mbuo zuqc jienh hoqc Ging-Sou, zorqv Ging-Sou nyei waac daaih longc. Haaix norm dorngx Ging-Sou waac mborqv zuqc goiv hnyouv kuangx zuiz zoux horpc, mbuo nyei lingh wuonh cingx daaih, da'nyeic nyungc mbuo lingh wuonh cingx daaih haih hlo. Maaih deix nziex mbuo hnamv daaih yie nziex hlo ndongc naaiv gaux aqv, maiv qiemx zuqc gauh hlo naaiv. Hnangv dauh dorc gorngv nor, sienx Yesu naaiv daaih sienx longx daaih sienx wuov hnangv ninh gorngv. Ninh bieqc hnyouv dorngc taux hlo benx domh mienh nyei jauv, ninh maiv hiuv duqv sienx haaix nyungc. Mv baac mbuo yiem naaiv nyei mienh dauh dauh hiuv duqv sienx Ging-Sou nyei waac ei jienv zoux, mbuo haih hlo benx domh mienh. Tin-Hungh mauv nyei jauv, Mbuo haih zoux fin-saeng aqv fai? Mbuo taux mv kang fai? Mbuo haih zoux fin-saeng aqv fai? Mbuo nyei maengc mbuo haih bun ganh dauh mienh buatc mbuo nyei maengc liuz, ziouc orn duqv mienh nyei hnyouv. Mbuo daaih taux mv kang aqv fai? Fai maaih deix haih faaux daaih njaaux deix Ging-Sou, benx njaaux Sunday school nyei Ging-Sou, mbuo haih zoux taux mv kang fai? Tin-Hungh oix buatc dauh dauh mienh mv zeiz faaux daaih njaaux, mv baac oix mbuo nyei maengc zuangx Yesu, hnangv Yesu. Yesu korv-lienh mienh, mbuo yaac korv-lienh mienh. Yesu hnamv mienh, mbuo yaac hnamv mienh. Yesu douh oix bun ganh dauh duqv longx, mbuo yaac douh oix bun ganh dauh duqv longx. Siev duqv ni, zeiz nyei hnangv. Mbuo maaih siev duqv nyei maengc, mbuo ziouc zuangx Yesu aqv. Gorngv mbuo siev mv duqv, mbuo mv zuangx Yesu oc. Yesu siev ninh nyei maengc, mv baac mbuo kungx douh ganh duqv longx hnangv. Zunh kuv fienx fongc horc nyei lorqc, fongc horc i norm สตางค์แดง hnangv. Nyei ga'naaiv mbuo mienh gorngv nyaanh dongh siqv i norm hnangv. Maaih deix nziex bieqc hnyouv dorngc gorngv, Yesu zungv mv ceng fongc horc camv wuov deix. I norm dongh siqv wuov, domh gux fongc horc ninh, Yesu ceng. Weic naaiv yie daaih kungx fongc horc i norm, 2 cent hnangv. Domh gux naaic ninh, auv-guaav naaic ninh bun nzengc mi'aqv, bun nzengc mi'aqv. Yesu daaih gorngv bun camv aqv. Mv baac mbuo nyei biauv hnangv nor, mbuo maaih biauv maaih ziex ziex nyungc nyei, mv baac mbuo aengx zoux hnangv dauh auv-guaav nor, hnamv taux Tin-Hungh a'hneiv mbuo nyei fai? Mbuo zuqc maaih siev duqv nyei maengc, mbuo cingx daaih haih zuangx Yesu. Mbuo naaic liuz mbuo ganh aqv, mbuo dorh mingh hnamv mangc gaax ih hnoi Ging-Sou benx ndie naaiv haaix nor zorc yie, yie haaix norm dorngx qiemx zuqc longc Ging-Sou nyei waac weic ceix mbuo ganh. Mbuo lomh nzoih daux gaux. Ceng Ziouv, yietc liuz ziangh jienv nyei Tin-Hungh, hnamv yie mbuo taux daauh taux mueiz nyei Tin-Hungh. Ziouv aac, meih se mv goiv yienc nyei Ziouv. Yietc liuz dunh yunh. Yie mbuo baamh mienh mv dunh yunh. Yie mbuo baamh mienh mau haic. Yie mbuo zuangx Saadaan gauh camv zuangx meih weic zuqc yie mbuo hopv Saadaan nyei nyorx daaih lauh haic aqv. Ei ganh nyei hnyouv hanc zoux daaih lauh. Yie mbuo daaih sienx kaux meih, mv baac yie mbuo maiv haih henv, weic zuqc yie mbuo yiem maiv horpc, yie mbuo yiem zuqc maiv haih hlo nyei dorngx. Yie mbuo yaac mv oix hlo. Yie mbuo maaih ziex nzunc yie mbuo maiv haih hlo se weic zuqc yie mbuo mv oix hlo. Ziouv aac, Ziouv hnamv yie mbuo. Ziouv longc meih nyei waac ih ndorm mbuox yie mbuo, gorngv oix yie mbuo yiem haih hlo nyei maengc, weic bun yie mbuo manc-manc jiex da'yietv kang doz bun yie mbuo hlo jienv faaux benx domh mienh aengx taux benx fin-saeng wuov kang. Tov Ziouv njaaux yie mbuo liuz, bun yie mbuo dauh dauh haih longc Ziouv nyei waac zaah yie mbuo ganh nyei maengc, bun yie mbuo haih dorh Ziouv nyei waac daaih longc ziangh maengc goiv yienc haih hlo jienv faaux weic bun mienh haih taaih Ziouv Tin-Hungh weic zuqc Ziouv nyei naamh nyouz ei jienv zoux duqv mienh taaih, ninh mbuo ziouc taaih Zaangc Diex Tin-Hungh aqv. Tov Ziouv ceix fuqv Ziouv nyei waac bun dauh dauh muangx nyei mienh yaac ceix fuqv ninh mbuo, bun ninh mbuo haih dorh mingh longc. Laengz zingh Ziouv. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tov Ziouv ceix fuqv meih mbuo yietc zungv. Tin-Hungh nyei waac gengh mbuoqc horngc haic. Loz-hnoi Ziouv waac zeiz cuotv maanc muotc. Ih zanc Ziouv waac corc aengx tiuv mienh nyei maengc. Ziouv waac haih fiev benx sou bun mbuo hiuv. Weic Ziouv korv-lienh hnamv yaac oix njoux mbuo. Tin-Hungh nyei mbuoqc horngh waac tengx dingh laaix haih nzuonx daaih. Njaaux yietc jorm hnyouv haih nitv Ziouv. Waac yiem hnyouv mbuo taaih Ziouv dorh ziex Ziouv en hlo haic. Mbuoqc horngh waac zorc mbuo lingh wuonh maengc, tengx mbuo hiuv Tin-Hungh nyei za'eix. Mbuo cingx hiuv haaix nyungc se Tin-Hungh zien leiz. Ziouv simv jienv jaax caux orv waaic nyei jauv, buangv mauv jienv ceng zuqc gorngv baeqc waac hungh. Tin-Hungh nyei mbuoqc horngh waac tengx dingh laaix haih nzuonx daaih. Njaaux yietc jorm hnyouv haih nitv Ziouv. Waac yiem hnyouv mbuo taaih Ziouv dorh ziex Ziouv.